loc. Eu vai semplamein fatg perché jeu vai tertgau che seigi bien da far, also. Sün quist muond discuorran 60.000 persunas rumantsch. Chi sun quels rumantschs, chi fan quels e co vivan quels? Quatter stagiuns, in mincha stagiun quatter rumantschs, quai es quatter jadas quatter. Tinette Michel da Valchava es cuntschaint sco Tinette il resgiader. Madlaina Capeder Sonder da Salouf ha tot di program cun ses quatter uffants. Serafin Caviezel da Vrin es paur, al oter na gniss gnanca in dumonda. Eva Camenisch ha lönch tscherchà sia via e tilla chattà lura a Basilea. Illa prüma part del di da primavaira ha Tinette il resgiader preparà sia resgia. Paisa schon. El fa viadi sur il pass dal Fuorn fin a Zernez, ingio ch'el fa seis prüm tagl davo la posa d'inviern. Meisa. Madlaina Capeder Sonder ha cumanzà be quiet il di. Ella es statta a far gimnastica cun üna da sias mattas e lura es eir fingià stat da far jantar. Davo manar oura la grascha ha Serafin Caviezel analisà l'aua da la sarinera. Das wird tut. E davo jantar ha'l fat ün sönin insembel culs uffants. Ja. Eva Camenisch, la practicanta d'architectura, es ida per stortins. Malé, de Malé. De. Smaki? Smaki? Muss er gedrückt halten? Ja. Du musst ihn gedrückt halten. Na, de. Sehr gut. Daspö desch ons es Serafin Caviezel maridà cun Stefanie, chi va oriundamaing da Berlina. Quei è stau che ella era gnida si Son Giusep e l'ustria da mia onda survevan si là. Allura es l'um priu d'enconoscher là. Ni insomma gie, vesiu in l'auter. Quei era ualti l'entschatta ch'ella era gnida. Tschüss. Si baghegia schon piuttosto omas da quasi, io sai buca co che aschi paucs fans. Sche vegn cun sil baghegia meri magari lu è schon. Ah, sche una giuvna finta mattatscha che lavur cheu, aber ja lasch bu me, also quei fa mir nuot. Das Einzige, was durchläuft, da sind die langen Armiere gewesen. Das sind die sind Erdbebenarmiere. Die müssen unten durchlaufen, weil wenn man es ausschüttelt, dann heben die die ganze Hütte zusammen. Was ist jetzt das? Das ist ein Teil von der Schalung, von der Ecke. Oha. Mit denen kannst du Innecken machen. Weißt, du kannst so zwei Schaltafeln miteinander verbinden. Tinet, quei det leu che vus fat giu, vus fat giu quel da rasgiar? Quist qua. Ah, quella tagliò schon da da puopin cun taglier legna. Ma avever 6, 7 ons. taglier legna, sas? Legna da fö. Da terra taglia io quest toc. Eu non mi incorso nüglia. La regia sto stare il pain torti schea. Lura as lenz ma rolla più bain aint. Ni mattatschas! Guarda che poss metter giu là, allora rientschevan eir a far las rosnas. Ha? Va betg? Allora vedo sotto da allora a metter aint siva. Guarda che poss pir coscher. Lo mettas aint sent mincha rosna sent zica. Ha? Fas te che qua rosnas, allora vegni or. La fan dapertut. Ja, parlo te lo posti. Ah, ti dir la primavera è il più bel temp. Temp forse era più strange da chavare iert, implantar, parager tot. Per haver che chi i faccia più gugent enten iert. Ne? Vuoi mettere rosa in per ti, fas anche ti dirti. Ha? Ja. Si va? Già si facendo. No, vot Sofia e pisse som. Anna Laura, van giù. E là in mona dalla zappa. E lo dividì, la survigna un'antira era per metter aint che ci ella ho gugent. Ella bogna sezzi ci sirt, ella zarcla el. Ella raccolta allora er. I va nu plascher ci ci ella ho plascher da far. Ragazzi qua. Cioè, eh? Eu sun uss dapi quatter ons e miez giu Basel ed mo perque che sun uss giu cheu e lavuro giu cheu ed habitescho giu cheu, munta que ch'jeu buc sun che sun da Basel. Also, ja, boh, jau jau hai giu il cletg da vegnir a Laax, che sun vegnida adoptada, perque che sun gia da Rumenia tot. Ed ja, also jeu vess saviu vegnir sai jeu nu, eu vess gnanc saviu vegnir ell'Europa quasi, perche schi sun atgnamein schon on losch che sun vegnida dal Grischun e da Laax et ja, sun losch sin mia patria che vai ussa. Sur l'ustria habiteschu et sur mei hai on in sc'ina veglia, quels van cheu tras il gang per me, aber quei porta mi nuot, da vegn gia bugen combra mi, hat jeu las clavs. Ja, quatter differents eschs e per mintga esch hai ina autra clav. Quei schi diceva jeu mai viu, aber mia emprema habitaziun viva tut persula einfach jau mai sesentiu mei aschi liber sco lu. Oh, guarda, boh. Dai, sì, te. Tgei Questa gletta delle giuadelle. Castellas. Dalla magari schon ils conflicts che chi vilentan lu il tat, lu saveva lu un pau. Lu in ni l'auter vegn lu feroz. Ils pigns magari che scappan lu, lu quei puspei rugalau pign mumenet. Aber schi disch che sto bo und nur den tren, lu vegnan els schon da da sligiar quel conflict. Jau avevo adina detg, sch'jeu vi affons, ma in segir buc. Vai Zella! Vetare ha'l schon quels quatter jets. Schi, ja vul idea, scha tschella idea, schi maz da mai a so es ja dai Aber la donna vul buc pli. Sì. Che ve qui 29. 29 e 3 e 3 es 32. 32 e lura feci 14 es 46. E lura mo 30 da là sü. 46 e mez. Uossa taucha là atras vegna cun quista. Via qua. Ja, la resiada quest da da d'ün meter e desch. Also, isché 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 gronds. Cun quella maschina? Sì, sì. Jau non ha, jau non avevo mai tegnì cha non sun rivì da reser ün. N'ha resià tots. Quests chi dà qua. Ah, ossa praktisch va quist inavant tot dell'istess adüna. Nun es quel lungurus? Oh, lungurus. Ormai nüglia. Qua vegn saira cha non sa sco. Lungurus es scha tü nu sast che far. Oh, ma scha tü lavuras adüna inavant, non es il lungurus. Io sun trop pitschön ün murkser, oder? Ma alura dormas bain. Oh? Alters sto gnir giò schler a stender ora apenas perche vegnan staungels. Ed ir cul velo perche vegnan staungels. Jau non, jau non ha quel problem. Jau vegn, co cha sun già vegn a spass per ma recrear. Ussa vegn a casa, allura, allura mangi schaina e do vegn da che cum ciao. Sedecida denter cravatta e gita ei buc schi sempel. La cotschna è biala. Cravatta è einfach che cool, adina quei zaco quitau spannend ed interessant e bi. Aber ciao, oz dapi che viv persula, sai zaco che viver sco jeu less. Quel che ha da far cun resti era. Ah, so, jetzt will ich. Epi sai buc, quei einfach quei dat zaco in bien sentiment a mi, sche sai mintgaton tren dad esser bi ed aschia ed ch'ins mira lu essi mei, also se lu po adina far ch'ins fa lu grad il gaffen su mei, aber sche mira si mei perquei che ho ina cravatta da quei che quei einfach lässig. Perquei va da comprar cravattas e da grimnar. Mia collecziun vegn pli e pli gronda. Sun semtgada per sortir da saver aunc far musica. Sunar clavazin. Gliez sto esser. Sunar clavazin sto esser. Musica sto adina esser. Ja, senza il pli grond stress, aber senza musica funcziunescha nuot. Madlaina Capeder Sonder suna daspö 22 ons flöta a traviers illa Società da musica Salouf Mon Stierva. Là es ella illa cumischiun da musica. Illa cumischiun tschercha güsta ils tocs cha la musica sunarà. Va, stü ma decider in zic per insatge, aber ma decidia per la musica. Il rest è temp per la famiglia. E pign hom. Però lez vegn giò era musica, nus sunain insembel aint la musica. Sche chi gliez è era anc flot chi vagn. Gist eben scu uoss chi vain da tschercher ün toc per festa da musica chi pudain alura ir ensemen a far ensemen il hobi chi nus faschain gugent. Ja. Jau sun schon staunchels d'esser stregn. Ah, zaco ston esser teniu ch'in ha in contact cun autra glieud, perquei che sco sco pur es ti ün bia da persunas teniu ni lu has ti buca la communitad lu. Zaco enqueras ti ei puspei. In, dus. Cun 17 ons ha Eva Camenisch badà ch'ella ha jent dunnas. La prima ga che sentevo era che io sono poscilega, perché io c'è marcia come voll verleu, perché che gente ha mai quitau quei normal, aber io vai lu druvau meu io ho druvau il temps de de saver inturn cun quella, qua ho druvau circa in onn e sent vada ciao. Hey, io sono scansona, per questo posso turpigiare, sì, questo sono io. E poi io, hallo. Il grev era einfach d'anflar tgi che ei aschia sco jeu sun. Perquei che el Grischun ei quei buc sco cheu a Basel aschi aviarts oder quei. Ei dat biars che gin, ja jeu stun esser in fernis ni jeu sun aschi buns ni X da quei. Quei giu Basel ha schon aunc cool. Also perquei hai jeu dau igl anyway che enconuscheu entras mia emprema amica che ho giu giu cheu. Aschi ho anflau anflau els cheu. Also wie manche vielleicht schon im Programm gelesen haben, geht es heute um das Wort Polyamorie. Polyamorie ist eine totale Missbildung von zwei Sprachen, Latein und Griechisch, und bedeutet sowas wie viele lieben. In der Realität geht es da meistens nicht um viele, sondern um einige. Und was schon gut ist, einige. Genau, und wir leben Polyamorie auf ganz verschiedene Arten und wollten unsere verschiedenen Arten und auch unsere Gemeinsamkeiten mal vorstellen. Eu sun eir bod il tip da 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 co auters purs fan magari che di ah uss main nus in jamna in vacanzas ni qua e poi di a mi überhaupt no. Na, co che sun stos yeah, chi va magari culla giuventetgna nus in viadi ni aschia, yeah, schon. Ni quella ga ch'jeu sun stos a Berlin, che non era staus oh, è bunamain ün'jamna. Ah schon, na, pli gitg in princip sun jeu mai stats davent. Also war es ihm egal, wohin die Ware ging, solange Geld floss. Das größte Problem, das ich habe, ist, dass er sehr verziert ist. Wie geht's? Gut. Ist er das? Das ist er. Jeu sun staus duas ga. Dus duas ga. Sun staus a Berlin. L'emprema ga che sun staus jeu quitau na, questa ei buc esser. Vas cheu a spass, vesas glieud cheu ina massa glieud. Ja mira sin tei in princip buc, ma sperasò schi che tut ti es cau. Che ti es aschi in vitg pign, sche ti entaupas in, sche das ti entweder ina paterlada ni silmeins ina salidada fas ti gie. Che in princip sun jeu cuntents in cau e drovel buc dapli. Hörfrüchte und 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 Nüssli und weiss weiss ich was für Zeug. Wir sind im Fall am Ja, Weihnachtsessen, das war so lustig. Und die Mutter ist irgendwie ein bisschen Italiener. Il Rein vegn giu Grischun e quei wow, adina da se cun mes collegs, perché chi gina adina il Rein e Basel e tut. E adina uss schon dann che vegn genau dann han chi vegn allora adina ah, na, na, che bel.